Tasiilami eqqaanilu piteqarnerata kingorna nunaqarfiit Isertoq aamma Tiilerilaaq attaveerupput. Tamanna Tasiilamiittunut sineriammiittunullu ernumanermik pilersitsivoq. Maanna alakkarterneqareeramik ernumasut eqqissiallassinnaanngorput. Aamma qujanartumik tigusaqalaarmiut ajunngillat, aamma ajoqusertuarsinnaanngillat. Kisianni aamma illuni assigisaanillu aamma aserortersoqarsimanani. Imatut ajoqusiisoqarsimanngilaq. Inuusuttut nunatsinni imminut toquttarnermut pinaveersaartitsinissamik innersuussiorlutik filmiliaat Katuap inersuaani ippassaq takuteqqaarneqarneranut tunngatillugu aallakaatitsinitta naalernerani takusaqarumaarluta marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Nunaqarfiit Isertoq aamma Tiilerilaaq Tasiilami eqqaanilu piteqarnerata kingorna attaveerupput. Tamanna nunaqqataasunit ilaqutaasunullu Tasiilamiittunut sineriammiittunullu ernumanermik pilersitsivoq. Politiilli kommunimilu sulisoq nunaqarfiit ippassaq alakkarterpaat. Kaavit. Tasiilami arfininngormat piteqaleruttormat piteqareerneranilu Isertumi Tiilerilaamilu qanoq malussarfigisimaneraat nalunarpoq. Attaveqaatimmi ajoquteqarmata attavigineqarsinnaanngillat. Isumaalugineqarmata iluamik tusarfigineqarsimanngimmata aalajangersimavugut alakkapallalaarniarlunga qanoq innersoq. Tikitaat siulleq tassaavoq Isertoq. Maani 50-inik innuttaasoqarpoq. Innuttaasut kommunimilu sulisut oqaloqatigisimagitsik Ole Jens Lundblad oqaluttuarpoq. Oqaatigivaa piteraq imatut, qanoq immaqa Tasiilaminngaanniit sakkukinnerusutut misigisimallugu aamma 3 timer missaannaani piteraq takkussimaarsimasoq. Taava paasivarput inunnik ajoqusertoqanngitsoq, inuit ajunngillat. Isertumilu aseruatiternerit annikitsuinnaapput. Uani assimi ippassaq ataasinngornermi assilisami Isertoq piteqqamit annerusumik ajoqusersimanngitsoq takuneqarsinnaavoq. Toqusut inaata matua aserorsimavoq, kisianni aamma puttasut aamma taakku aserorsimapput. Tiilerilaammut 84-inik innuttaasulimmut aamma alakkaapput. Tikitaallu ajunnginaarneqarpoq. Aamma qujanartumik tigusaqalaarmiut ajunngillat, aamma ajoqusertuarsinnaanngillat. Kisianni aamma illuni assigisaanillu aamma aserortersoqarsimanani imatut ajoqusiisoqarsimanngilaq. Ilaa oqarput piteraq sakkortusoq, ilaa oqarput, imatut aamma sakkortuallaarsimanngilaq. Nunaqarfiit marluusut attaveqanngitsut tikillugit eqqissiallannarsimasoq kommunimi sullissinermut siunnersortip aamma oqaatigaa. Suu, tassa taanna eqqissiallannarpoq taamatut takullugu ajunngitsoq inuttaa aamma illui ajoquteqanngitsut aamma oqarluaannaraat ajoquserneqarsimanngitsut. Tusassip sakkortusaavia Tasiilap kitaaniittoq sapaatip akunnerisa naaneranili ajoquteqarpoq. Tiilerilaami Isertumilu mobilinut, oqarasuaatinut, TV-mut, radiomut, VHF radiomilu kanal 16, 27-lu tamarmik atorsinnaanngillat. Nunaqarfinniillu taakkunannga avammut attaveqarniarunik Iridiummi atorlugu aatsaat attaveqarsinnaapput. Taanna attaveqannginnertik ernumagilaartutut paasivaat ernumagigaat attaveqanngilluinnaramik. Nunaqarfinni taakkunani attaveqaatit suli iluarsiivigineqanngitsut Tusassimit ilisimatitsissutigineqarpoq. Sila pujormat Tusassip sakkortusaavia Tasiilap kitaaniittoq orninneqarsinnaanngitsoq ualilluinnartoq ilisimatitsissutigineqarpoq. Sammisamiiginnassaagut. Nunalerinermut imminut pilersornermut nukissiutsinut avatangiisinullu naalakkersuisoq Kalistat Lund piteqarnerata kingorna Tasiilamukartussaalluni Qanoruumut ippassaq ilisimatitsissutigaa. Silali peqqutaalluni ullumikkut aallarsinnaanani qaquguli aallarnissaminut periarfissaqarnerluni naalakkersuisoqarfimmi misissussagaat Kalistat Lund KNR-imut ualisoq paasissutissiivoq. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterip Avaaraq S. Olsenip piterarnerata kingorna Tasiilamukarnissaminik maannamut pilersaaruteqanngikkallarnera ilaatigut tusagaqarfigissallutigu nutaarsiassat naatsut maanna saaginnariartigit. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Avaaraq S. Olsen Tasiilami piterarnerata kingorna illoqarfimmut ornigunnianngilaq. Taanna aqqutissaqannginnerarpoq atorfilittaminilli Tasiilaliartitsissalluni oqarluni. Tasiilami ulussaarsuartut sakkortutigisumik arfininngormat piterarpoq. Innuttaasut tupassimaqaat pigisanillu nalilinnik aseruatitertoqaqaaq. Borgmesterip aqqutissat tamaasa misissorsimagaluarlugit aqqutissaqarnanili KNR-imut oqaatigaa. Timmisartuutileqatigiiffiulli Air Greenlandip nittartagaani Nuummit Tasiilamut Kulusummi unnuinertalinnik arlalinnik ullumi marlunngornermi nalunaaqutaq ataatsimut inissaqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteria Tasiilami innuttaasunik naapitsinani sanaartornermut pisortap aseruatiternernik nalilersuinissaa pingaarnersiuinerani salliusoq borgmesteri oqarpoq. Soorunami borgmesteritut najuunnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Kisianni maannakkut pingaarnerpaatut nalilersimavarput illut aserortiternikut nalunaarsorneqarnissaat qanorlu iliuuseqarfiginissaat ukiuliivimmat, Avaaraq S. Olsenip KNR-imut ilanngullugu oqaatigaa. Taanna piffissami qaninnerpaami Tasiilamukarnissaminik pilersaaruteqanngilaq. Meeqqat atuarfii pitsanngorsarsigit taama aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit oqarput. Kalaallit Nunaanni inuilu aningaasaateqarnerulissappata meeqqat atuarfii pingaarnerpaatillugit pitsanngorsartariaqartut siunnersuisoqatigiit siulittaasuat Torben M. Andersen oqarpoq. Så vi får en tilpasning til den nye situation. Nunatta aningaasaatai killeqartut pisariaqartitallu amerlasut aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit ukiumoortumik nalunaarusiamik sisamanngormat saqqummiussinerminni oqaatigaat. Taamaattumik arlalinnik aaqqissuusseqqittoqartariaqartoq pingaarnersiuisoqartariaqartorlu erseqqissarpaat. Aaqqissuuteqqitassanili meeqqat atuarfiat nukinginnarnerpaasoq taakkua naliliipput. Oqarta qinikkat meeqqat atuarfiannut pitsanngorsaatinik eqqortunik iliuuseqartut. Taava suli ukiorpassuit ingerlaqqaassapput meeqqat ilinniartitaanermi naammassisaqarnissaannut. Taamaattumik meeqqat atuarfiata pitsanngorsarnissaa pingaarnersaavoq. Siunnersuisoqatigiit siulittaasuat Torben M. Andersen oqarpoq. Maanna allarluinnarmut inuussutissat pisiniarfinni akitsoraluttuinnarnerat killilersorsimaarniarlugu Naalakkersuisut Royal Arctic Linemut 30 millioner koruuninik ikiorsiissuteqarput. Pisiniarfinni inuussutissat akitsornerat aqqusinermi naapitatta malugilluarnerarpaat akikinneruleqqissasullu neriuuteqarlutik. Inuussutissat pisiniarfinni akisunerulernerat aqqusinermi naapitatta malugilluarnerarpaat. Maligeqqaakka akitsorsimanera malinneqaa soorlu makkua timmiarnerisassaannut allaat akitsilaarsimappugut. Akisivallaaqaaq ullutsinni malinnaaniarnermi sakkortoqaaq akisinermi. Ullaakorsiutit nerisassallu akisunerulernerat aqqusinermi naapitatta malunnarnerpaanerarpaat. Soorlu ulluinnarni atortakkagut meeqqanut, ullaakorsiutit taakkua aamma maligeqqaakka. Nerisassat mamakujuit. Taamaammat aningaasap naleruukkaluttuinnarnera ersaraqqisoq aqqusinermi naapitatta aamma takusinnaalluarnerarpaat. Ulluinnarni niuerniaraangatta malinnaateqartorujussuuvoq. Aningaasat nungukkiartipallattarput. Taavalu soorlu pisiassat ikiliartorlutik. Tassani malugisorujussuuara. Sunniuteqaqaaq, suna tamarmi pisiassat marsiffaarillutik massakkut ingerlavugut akisinermi. Pisiniarfinni nioqqutissat inuussutissaanerusut akitsoraluttuinnarnerat killilersimaarniarlugu Naalakkersuisut Royal Arctic Linemut 30 millioner koruuninik ikiorsiissuteqarput. Inuussutissat Atlantiku ikaarlugu assartorneqartut akitsorpallaannginnissaat siunertaasoq aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Naaja H. Nathanielsen tallimanngormat Qanoruumut oqarpoq. Nioqqutissallumi assartornerannut aningaasartuutigisartakkat qaffasinnerulersimanerat Kalaallit Nunaanni Brugsenimi malugineqarluarsimasoq Brugsenimi tuniniaanermut aningaasaqarnermullu pisortaq oqarpoq. Vi har faktisk de første 8 måneder af året i år har vi faktisk talt. Nioqqutissat Kalaallit Nunaanni pisiniarfinnut ukioq manna qaammatit siulliit pingasut assartorneqarnerannut Royal Arctic Linemut aningaasartuutigut 6 millionit koruuninit amerlanerupput. Royal Arctic Linelli 30 millionit koruuninik ikiorserneqarneratigut oktoberip qaammataata aallartissimalernerani Brugsenimi nioqqutissat ilaat akikillineqarsinnaasasut naatsorsuutigineqarpoq. Nioqqutissalli ilaat pisiniarfigisartakkanik akitsuiffigineqarisimammata inuussutissat sorliit akikinneruleqqissanersut Jess Nyborgip massakkut oqaatigisinnaanngilaa. Aqqusinermili naapitagut neriuuteqarput. Neriunneqaaq akikilleqqissagaa. Aamma pissakitseqaqaaq, isertitat tungaatigut soorlu anaanat kisimiitit mikisunik meerartallit, taakku aamma eqqarsaatiginerillugit. Naalakkersuisunit Royal Arctic Linep 30 millioner koruuninik ikiorserneqarnerata kingorna Pilersuisup sinerissami pisiniarfippassuinut qanoq sunniuteqassanersoq pillugu ullumikkut oqaaseqartitsisinnaasimanngilaq. Bornholmip eqqaani Østersømi gassip aqqutaani marlunni sumiiffinni assigiinngitsuni pingasuni putusoqareersorlu tamanna piareerluni iliuuserineqarsimasutut Danmarkimi oqartussanit nalilerneqarpoq. Taama ministeriuneq Mette Frederiksen tusagassiortunik katersortitsinermini oqarpoq. Qaartitsinerit nunat tamat imartaanni pimmata Danmarkimut saassussinerunngitsoq ministeriunerup erseqqissaatigaa. Maani Østersømi Bornholmip eqqaaniittumi gassip aqqutaani marlunni sumiiffinni assigiinngitsuni pingasuni putusoqareersorlu gassi aniasoq ukunani assini takuneqarsinnaavoq. Gassit aqqutaat ateqartut Nord Stream 1 aamma Nord Stream 2 Ruslandimit Tysklandimut gassimik pilersuisuupput. Gassillu aqqutaanni putusoqarsimasoq ullup unnuallu kingulliup ingerlanerani paasineqarpoq. Nord Stream 1 aamma Nord Stream 2 piareerluni ajoquserneqarsimasut Danmarkimi oqartussat naliliipput. Danmarkimili naalakkersuisut sorsuttutut iliornertut nalilinngilaat. Danmarkimi illersornissaqarfik aamma upalungaarsimanermik aqutsisoqarfik Bornholmip eqqaani upalungaarsimanertik annertusisimagaat TV 2 allappoq. Bornholmimili aamma Christiansømi najugaqartut ulorianartorsiunngitsut Danmarkimi upalungaarsimanermut aqutsisoqarfik naliliivoq. Isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu Danmarkimi imarsiornermut aqutsisoqarfik imaatigut angallavigineqaqqusaanngitsunik atuutilersitsivoq. Gassip aqqutaani putoqalersimasunut timmisartut qanillattornissaat aamma inerteqqutigineqarpoq. Danmarkimi illersornissamut ministeri Morten Bødskov Bruxellesiliarluni aqagu aallassaaq, tassanilu NATO-p qullersaa naapissallugu. Symbolizuje uruchomienie przesyłu gazociągiem Baltic Pipe. Gassip aqutaa Baltic Pipe ammarnersiorlugu nunat EU-mi ilaasortat Danmarkip ministeriuneranik Mette Frederiksenimit peqataaffigineqartumik nalliuttorsiuleruttortut gassip aqutaasa Nord Stream 1 aamma Nord Stream 2 putusimanerat nalunaarutigineqarpoq. Gassip aqutaa Baltic Pipe Norgemi Danmark aqqusaarlugu Polenimut nunallu Polenip sanilerisaanut pilersuilertussaavoq. Gassip aqutaa gassimik Polenimi Danmarkimut pilersuisussaq aamma ammarneqarpoq. Gassip aqutaata ammarneqarnera nukissiutinik Ruslandimit pinngitsuisinnaanermut alloriarnertut pingaarutilittut EU-mit isigineqarpoq. Danmarkimit nutaarsiassaq sammereerlugu Ruslandimi pisut maanna saqqummiussavagut. Ruslandip kippasissuani Ijejskimi atuarfimmi aallaasersortoqarmat inuit 15-it toqutaapput, taakkunannga 11-it meeraallutik. Aallaasersortoq tassaaneqarpoq angut 30 missaanni ukiulik Artem Kazantsev, taanna atuarfimmi pineqartumi atuartuunikuusimavoq, aallaasersornermilu kingorna imminut toqussimasoq oqartussaq tamanna nalunaarutigaat. Просто спрятались под парту, да, тихо сидели. Issiavit ataannut toqqoqqavugut nipaarsaaqqissaarlutalu, tamatta niugut sajuttuinnaapput. Ruslandimi immikkut ittumik paasiniaasartut pinerlunnermik annertuumik suliaqartartut misissuineq aallarteruttorpaat. Aallaasersorsimasorlu nazistinut nutaanut, tassa sorsunnersuup aappaataa kingorna nazistimik aallartitseqqinniartunut attuumassuteqarnersoq misissorneqartoq taakkua aamma nalunaarutigivaat. Nunatsinnit pisunut uteqqeriarutta. Inuusuttummi nunatsinni imminut toquttarnermut pinaveersaartitsinissamik innersuussiorlutik filmiliaat Katuap inersuaani ippassaq takuteqqaarneqarpoq. Inuusuttullu oqariartuutaat aamma nalunaarisiarineqarlutik. Tassanilu ersarittunik innersuussuteqartut takusaqarfigissavagut maanna. Unersuarmiikkavit tunissutaavugut eqqaamallugu. Isumaqarniaqanik annertuumik suliaqaruit aatsaat naleqaartutit. Maani Katuami Hans Lyngep inersuani filmi Qamani ippassaq ataasinngornermi takuteqqaarneqartoq tigulluarneqarnera meeqqat illersuisuata nuannaarutigaa. Tigulluarneqarsuataarpoq inuit peqataasut politikerit innuttaasullu tamarmik inuusuttut oqariartuutaannik tusaasaqarnissatsinnik tigusilluarput. Inuusuttunit imminut toqunnissamut pinaveersaartitsinermut innersuussutigineqartut ilaatigut makkuupput. Oqaloqatigiinnerit, unnuami ornittakkat pisortallu ingerlatsinerat naatsorsuutigineqarsinnaasoq, aamma imminut toqunnissamik aarlerinartorsiortunut qimagaasunullu sukkanerusumik ajornaannerusumillu ikiuineq. Innuttaasullumi ilaat Ole Nathanielsen filmip takuteqqaarnerani peqataasup inuusuttut oqariartuutaat isumaqatigalugit KNR-imut oqarpoq. Tassa inuusuttut saqqummiussaat siunnersuutigineqartut arlalitsigit taakku isumaqatiginartorujuupput. Meeqqat atuarfianni sapinngisamik. Filmimilu Qamani inuusuttut nunatsinni imminut toquttarnermut pinaveersaartitsinissamik innersuussutaasa ilaat isiginnaariartumit ilalerneqarpoq. Arlaat taama oqaatigivaa soorlu ila imminut toqukkusulerneq, nakkaqqarujussualerneq, nalunaaqutaqanngilaq. Taamaammat massakkut tusaanngakkut nalunaaqatalersorneri taakkua ulluunuarlama anguneqarnissaat kissaatiginarpoq. Filmimilu peqataasut ilagaat Ilannguaq Sanimuinnaq. Taannalu ippassaq takuteqqaarneqarnerani oqariartuutigisatik isiginnaariartunit tusarneqarluarsimasut malugisimavaa. Naalakkersuisunittut politikkinitsiartaanut tusarnaartuarneqartuta malugisinnaavara. Kajuminnaqaaq, angusaqartuarnaqaaq. Kinaagaluarumaluunniit. MIO-mit nalunaarusiortitsineq filmimillu inuusuttut oqariartuutaannik innersuussutaannillu imaqartumik saqqummersitsineq alloriarnerujussuusoq meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge isumaqarpoq. Taakku malillugit suliaq aallartilerpoq. Tusaalluarniartariaqarpagut inuiaqatigiinni politikkikkullu, taamaammat isumaqarpunga alloriarnerujussuusoq, eqqartuinnarnagit kisianni aallaavigalugit peqatigalugit alloriarpoq. Katuamilu peqataasunut Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede ersarissumik neriorsuuteqarpoq. Una uanga allaffinnik nivinngassavara, politikkikkut suleqatikka tamarmik isertut takusinnaaniassammassuk eqqaasinneqartuarniassagatta. Politikerinillu najuuttunik inuusuttut saqqummiussaat innersuussutaallu tigulluarneqarmata meeqqat illersuisuat nuannaaqaaq. Inuusuttut tusarneqarmata, tusaaniarneqarmatalu isumaqarpunga suliaq iluatsilluartoq. Nalunaarusiaq Naalakkersuisut imminut toqunnermik pinaveersaartitsinermut periusissiassaanut 2023-mi upernaakkut piariissangatinneqartumut isumassarsiorfissatut eqqarsaataavoq. Imminut toqunnissamik eqqarsaateqaraanni imaluunniit kisimiittutut misigisimagaanni Tusaannga 801180-imut sianerfigineqarsinnaavoq imaluunniit SMS-erfigineqarsinnaalluni. Tassa 801180-imut sianerfigineqarsinnaavoq imaluunniit 1899-imut SMS-erfigineqarsinnaalluni. Tusaanngap ammasarfii nittartagaanni alakkarneqarsinnaapput. TV-kkut nutaarsiassaatigut saqqummiutereeratsigit silassamik ilimasaarut tullinnguuppoq. Taannalu saqqummiunneqareeriarpat aallakaatitassiaq toqqaannartumik aallakaatinneqartussaq Illeq uani kanalimik KNR1-ikkut isiginnaarsinnaavat. Imaluunniit Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnerat KNR2-kkut unnummut nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit isiginnaarneqarsinnaanngorumaarpoq. Unnussiorluarisitoq.